Ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ peꞈ laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ te puiˉ te hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ teˇ ceuˬ le le htaꞈ te g'a ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ hk'a g'aˇ va leh, chiˇ aꞈ leh, dawˇ law ve hk'aw juˇ k'ai te k'ai ve chaw lehˬ, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ htaꞈ yawˇ hui g'a mawˬ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ga laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Teˇ nyi le le, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve chi G'uiˬsha htaꞈ cuˇ leh teˇ ceuˬ le le htaꞈ tawˍ daꞈ sheˍ. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh a shaꞈ teꞈ chehˇ k'ai-o. Ngaˬ hui g'aˇ va kuiˬ cawˬ htaˇ, teˇ ceuˬ le le, teˇ law le le g'a hpuˇ ve ปัญหา hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui hpaˍ k'ai g'a tuˬ yoˬ.